Di lam peuta ka iba dah uteuen. Kibai peuta ya, tailok keudeh, jak keudeh, tailok keudeh rupa jih menuju sungai. Pu, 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 menuju sungai. Tanyoe ka tarik jak keudeh. Belok kanan, ibu, belok kanan, kena ada sawah. Belok ke sini, bangunan orang. Jadi ke mana kita belok ini? Iba peuta, iba keudeh, iba keudeh. 400 meter, belok kiri. Belok kiri ke lapangan. Ke mana kamu bilang? Yang betul lah. Ini gara-gara itu, lihat ni, orang lapangan nonton bola. Masa belok ke situ? Ke mana ni kita belok? Peuta, ipeugah alamat, rupa jih ujong-ujong ke rumah janda, iba oleh. Jadi kalian ya yang share lokasi, jangan kayak gini jugalah. Kita capek cari alamat. Ini nggak tahu belok kanan, belok kiri, belok kanan ke dalam hutan, belok kiri dalam sawah. Kayak mana kalian share lok? 400 meter, belok kanan ke Jalan Lembaga. Oh, nyoe belok kanan, belok kiri. Nyoe ka trok kuburan Cina. Kalian share lok yang betul-betul lah. Kita mau mampus ini cari, udah sampai ke sawah. Kayak mana dulu kalian? Nyoe tu bak salah lom nyang teulat kujak.